Naalakkersuisut tusagassiortunik katersortitsinissamut aggersaapput. Coronavirusimut tunngatillugu killiffik pillugu Naalakkersuisut, tassa peqqissutsimut naalakkersuisoq kiisalu nappaatituniluut pillugu ataatsimiititaliarsuarmiit nunatta nakorsaanera Henrik L. Hansen saqqummiisallutik. Kalaallisut KNR1-ikkut tusarnaarneqarsinnaassaaq taavalu danskisut KNR2-kkut oqaasertaqassalluni. Velkommen til vores direkte udsendelse. Naalakkersuisut har indkaldt til et pressemøde om status på udviklingen af coronavirus. Naalakkersuisoq for Sundhed, Martha Abelsen, hun og Epidemikommissionens, eller vores landslæge, Henrik L. Hansen, vil være med i pressemødet. Den grønlandsksprogede vil blive vist på KNR1, og den dansksprogede vil blive vist på KNR2. Tassa massakkut utaqqilaaqqaarallassaagut, Kattornannguaq saqqummiisussat iserumaarput. Vi venter lige på naalakkersuisoq og landslægen, som kommer om ikke så lang tid, så vi venter. Tikilluaritsi. Tusagassiortunik katersortitsineq aamma ullumikkut ingerlannissaa pingaartissimavarput, killiffimmik nalunaaruteqarnissarput ullut tamaasa pingaartikkatsigu. Ippassaq ilisimatinneqarpugut misissugassat pingasut, taakku ippassaq pingasut tunillatsissimanngitsut nalunaarutigineqarneratuulli pingasut aamma misissugassatut aallartinneqarnikuupput. Misissugassallu taakkua aamma takutippaat coronamik napparsimasoqanngitsoq. Tassa maannakkumut suli nunatsinni taamani napparsimasumik nalaataqanngilagut. Taamaakkaluartoq pingaaruteqarpoq ullumikkut aamma inuit arfineq-marluk aamma misissorneqarput. Taamaattumik ingerlaavartuaannarpoq taanna misissuineq. Pingaaruteqarporlu tamatta eqqaasittuassalluta inassutigineqartut maleruarnissaat. Tusagassiuutini nalunaaruteqaqqammerpugut ippassaq toqqaannartumik saaffigineqarsinnaasoq telefoni normulik 80 11 00 aallartippoq, ammarpoq. Tassungalu ippassaq inuit 100 missaat saaffiginnissimapput allakkatigut e-mailikkut imaluunniit telefonikkut toqqaannartumik. Amerlanerit tassunga saaffiginnittut angalasuupput, angalallutik nunatsinnukartut imaluunniit nunanut allaniittut. Taakku paasiniaapput annertuumik qaqugukkut angerlarsinnaavugut maleruagassat qanoq ippat. Taakkua oqaloqatigineqarnerini inassutigineqarpoq nunat immikkoortinneqartut, tassa immikkut aarlerinartorsiorfigisut, tassa særlige risikoområder. Nunatsinniit immikkoortitikkat Danmarkimi immikkoortiterneqartut assigalugit nunat taakku ullumikkut tassaasut Kina, Iran, Sydkorea, Italia, Østrigit Tyroli nuna immikkoortortaa, taavalu Spaniap Madrid immikkoortortaa. Tassa taakkua særlige immikkut taasariaqartutut aarlerinartorsiorfiusutut tassanngaanneertut inuit tamavimmik Danmark aqqusaarsimallugu nunatsinnukartut pinngitsoornatik ullut 14-it angerlarsimallutik mattusimaallarnissaannik innersuussutigineqartarpoq. Taavalu peqqinnissaqarfimmi sulisut utoqqarnillu sullissisuusut pinngitsuunngivillutik aamma ullut 14-inik angerlarsimaffimminni karantænernissaat inassutigineqartarpoq. Taava taassuma saniatigut aarlerinartorsiorfigisut allat imanna annertusaaviunngikkaluarluni tassani ippassaq Danmark ilanngunneqarput. Nunat taakku ukuupput Spania, Frankrig, Tyskland, Schweiz, aamma Danmark, Norge, Sverige, Holland, Storbritannien, USA, Japan, Belgialu. Taakkunani nunaninngaanniit aggersut aamma kaammattorneqartarput, kaammattorneqartariaqarput ullut 14-it angerlarsimaffimminni mattusimagallarnissaannik. Aamma nunani taakkunanngaanneertut peqqinnissaqarfinni utoqqarnerlu sullissisuusut pinngitsoornatik aamma angerlarsimanissaannik piumasaqarfigineqarlutik. Sianertut assigiinngitsut 100 taakku akornanni imaluunniit saaffiginnittut 100 akornanni tassa oqareernittut angalasuupput, nassuiaanneqartarput coronap tuniluunnera qanoq ittuunersoq kissarneqarunik imaluunniit allatut qanoq sivisutigisumik nualluunnerit ersiutit taakku atorsimaneraat. Isumaqarpunga pingaaruteqartoq ukiup imaalinerani pinngitsoornani nualluuttarpugut. Nunatsinni aamma nuallunneq nalinginnaasoq atuuppoq. Immikkoortissinnaanissaat taakku qanoq isikkoq. Suut nuallunnerit tamavimmik coronaanngimmata. Nualluuffiusup piffissap nalaaniikkatta. Qanoq immitsinnut naalaartigisinnaanerluta isumaqarpunga eqqummaariffigeqqissaassagipput. Taannalu aamma innersuussutigivarput. Inupparujussuit akornanniinnaveersaarnissaq, tassa inassutigineqartut taakku arfinillit ippassaq nutaaq saqqummiunneqartut ilagivaat inuit 100 sinnerlugit imaluunniit 100 tungaanoortut akornanniinnissaq eqqarsaatigilluaritsi imaluunniit inassutigineqanngitsoq. Ullup ingerlanerani taakkua innersuussutigineqartut nalunngeqqissaakkagut arfinillit taakkua coronavirusimik tamani nivingasut taakkua innersuussutigeqqillugit taassuma saniatigut ullumikkut plakatinik allanik aamma ataatsimik siammartereqqippugut. Tassani coronamik napparsimalersimagaanni imaluunniit imminut pasigaanni periusissat qanoq ittuunersut tamanut siammartinneqassapput. Kikkut attavigissavakka? Ila imaassinnaavoq qalipaatit taakkua, nå, taamatunaasiit isikkulik takkuteqqippoq. Kisianni nunarsuaq tamakkerlugu pingaaruteqarpoq una qalipaat massakkut atugarput coronamut tamarmik tunngasut taamani qalipaaserlugit nivinngartakkat plakatit atorparput, qalipaatit allanngorterarneqanngillat, aamma Danmarkimi nunanilu allani aamma qalipaatit atukkatik allanngorteranngilaat, coronap qalipaatigivaa nunatsinni una. Taamaattumik plakatit nutaat qanorluunniit oqariartuutillit takkukkaangamik taamanna qalipaateqartarput. Ippigineqaqinamma una, nå, qanoq ilillugu takuneqarsinnaagami uanngaanniit nutaajunerusoq. Tassa kisianni oqareernittut qalipaat taanna atorparput, taamannalli qalipaatilinik coronamut tunngassutillit takugaangatsigit pinngitsoornata tamatta atuartariaqarpagut nutaarsiassartaqarmata. Uanilu takuneqarsinnaapput napparsimalersimagaanni imaluunniit saaffiginnittariaqaraanni sorpiaat takuneqarsinnaassasut. Taakkua tamanut ullumikkut nassiussuunneqassapput. Ataatsimik tusagassiortunik katersortitsereernerup kingorna. Innuttaasut amerlasuut avataaninngaanniit tikittut suli tikeraarneq ingerlammat Danmarkiminngaanniillu ippassaq imaat statsministerit unnukkut katersortitsinermini aamma oqariartuutaanut ilaavoq. Danmark qallunaat innuttaassusillit nunani allani angalasut tamarmik angerlartariaqartut. Nunani allani peqqinnissaqarfimmi ingerlatsineq assigiinngitsorujussuarmik ingerlanneqarmat aamma nunatsinnut angerlarartut imaaginnavipput. Sulilu piumasaqaataanngimmat pinngitsoornani ullut 14-it mattussimagallartarnissaq kaammattuutaammat tamanit atorneqanngitsoq malugisinnaavarput. Kisianni sapaatip akunnerata uuma naanerani ataqatigiissaarisartoq corona pillugu akimut suleqatigiit eqqartortariaqarpaat aamma imaat avataaniit tikittugut pinngitsoornatik ullut 14-it mattussimagallartarnissamik kaammattuinnarnagit piumaffigilernissaat pisariaqarsorinartoq. Tikittut kingulliit ilaatigut nappaalallutillu pimmata immaqa nualluutaannaagaluartumik nalinginnaasumik nassataqarlutik. Kisianni tamanit akisussaaffik tiguneqartariaqarmat kaammattuutigeqqissavarput avataaninngaanniit nunatsinni tikikkaanni ullut 14-ini minnerpaamik mattussimagallartarnissaq ataqqineqarnerusariaqartoq ullumikkut ataqqineqarpallaanngitsoq kissarneqanngilanga napparsimanngilangamik oqapallattarneq annertuallaaqimmat nalunatigulu piffissami aggersumi angerlakaasut amerlasoorujussuussasut. Tassunga killikkallarpunga apeqquteqartoqarusuppat takanna. Uani kommunit sullissiviit ornigiffigеqqusaajunnaarput, tassa pisortat sullissiviit aamma arlallit telefonikkut attaveqaqqusaallutik. Taavami atuarfiit. Soorlu 100 sinnerlugit atuartoqartarput. Tassa ippassaq tusagassiortunik katersortitsinermi inassutigineqanngilaq suli meeqqeriviit atuarfiillu naak amerlasuunik ornigarfigineqaraluartut matuneqarnissaat. Kisianni tullinnguukkiartuaarpoq taannalu imaattut ataatsimiititaliarsuup nappaatinik tuniluussinnaasunut pillugu ataatsimiititaliarsuup oqariartuutai innersuussutaalu suli malikkatsigit aammalu malittariaqaratsigit, taakkua qanoq ineriartornermik malinnaammata, pinngitsoornatillu akunnerminni naligeeqatigiinneq tunngavigalugu inassuteqartarneri pingaaruteqarmata tusarnaarpagut aamma malinnaaneri ataqqigatsigit avataanut, taamaattumik taakkunanngaanniit oqariartornissaq naalaarallarparput. Bare lige for at være sikker. Grønlændere, der lige nu rejser i udlandet, skal de komme hjem? Der kommer hele tiden nye restriktioner. Angallaraangata taava peqqussuteqartuaannassaaq soorlu, Grønlændere, der rejser i udlandet, komme hjem nu? Massakkut aamma pisariaqarpat angallaqqussallugu? Ja, der er ikke lavet nogen form for rejserestriktioner, men Tassa maani nunatsinni taamatut angallannissamik suli peqqussuteqartoqarnikuunngilaq, kisiannili tassa pinngitsoornani taamatut pissutsit angallannissaat eqqarsaatigalugit. Taava innersuussutigivarput nunami allaninngaanniit tikikkaanni taava angallarsimagallartassasut ulluni 14-ini taamaasilluni tuniluunnissaq, minnerpaaffiatsinniinnissaa tassani akisussaaqatigiilluta pinngitsoortissinnaagatsigu. Taavalu aamma efterskolertut atuartut arlallit aamma tikittussaasammata nassueruteerisariaqarparput, bringer smitte tilbage til Grønland. Så det er Tunilluunnerup siammaatipallannissaa taanna immaqa pinngitsoortinneqarsinnaassanngitsoq iluamik peqqissutsimik innersuussutigineqartut malinnaavigineqanngippata, kisiannili nalinginnaasumik Kalaallit Nunaannut massakkut utertittariaqarnissaa taanna suli tassunga killinngilagut. Suu, kisiannili taamaakkaluartoq pinngitsoornani aamma nunatsinnut utertoqartussaassaaq. Soorlu Islandiminngaanniit aamma maani qanoq tamakkua sillimaffigineqarpat? Alle med dansk statsborgerskab. Tassa kikkulluunniit naalagaaffiup iluani innuttaasut malittarisassani atuisussaatitaapput aamma upalungaarsimanissamut malittarisassanik. Martha, illit oqaluttuarisinnaaviuk? Blandt andet Grønlands lokaltid derovre 11.45, og dermed efter klokken 12. Tassa 11.45-minngaanniit qallunaat nalunaaqutaq malillugu qanoq pisoqarsimanersoq? Den er jeg ikke blevet informeret om. Tassa apeqqutini tunngatillugu ilisimatinneqarnikuunngilanga, taamaattumik akisinnaanngilara. Kisianni misissugassat ilanngussinnaavara. Ja. Ja, men det er nok mere til landslægen. Ja, ajunngilaq. Nakorsaanermut. Vi står vel i en eller anden situation, tassa, massakkut, ret mig, hvor man siger et i Danmark, og hvor vi er i en anden situation her i Grønland. Danmarkimi pisuut massakkorpiaq allaapput, maanilu nunatsinni suli taamatut pisoqarnani. Taava peqqinnissaqarfik eqqarsaatigalugu coronamik sullissisinnaanissaat qulakkeerniarlugu allat suliaritittussaagaluilluunniit kinguartiginnarallarneqarput. Nunatsinni aamma taamatut pisoqassavaa soorlu coronamik tunillatsissimasuni saaffiginnittoqarput, ilumoorputit tassa, uagut suli tunillatsissimasumi maani Kalaallit Nunaanni peqannginnata taamatut Danmarkimi peqqussutaasut soorunami atunngilagut, kisiannili tusarnaaginnaavippagut suut sillimaffigissagigut aammalu suut malittareqqusat atussanerigut arlaatigut tunillatsitsumik peqalissagaluarutta piffissap angallannerani qanoq suleriaaseqarnissarput sumiuna Soorlu aamma eqqumaffigisavarput takornariaaninngaanniit imaluunniit efterskolemi atuarsimasuni angallartuni taakkua sillimaffiginerussavagut. Kisiannili piffissami matumani peqqussummik tunniussisoqanngikkaluartoq taava nammineq uagut aamma atussavagut. Massakkorpiaq suli imaappugut inissisimalluta suli tuniluussuussisinnaasumut pisimanata. Taamaammallu nunarujussuarmiippugut immitsinnullu ungasinnerusutut inissisimasutut inisseqqalluta soorlu nunanut allanut sanilliulluta. Taamaattumillu uagutsinnut pingaaruteqarpoq sapinngisarput malillugu malinnaaginnaavissugut. Minnerpaaffissaat tamaat tikillugu susoqarneranik malinnaassalluta pitsaaliuinissaq eqqarsaatigalugu. Ja. Aap. Allanik apeqquteqarniartoqarunanngimmat qujanaq takkukkassi. Smitteliarsuullu tusagassiortunut katersortitsinera naammassivarput, maanngaanniillu qujavugut. Nå, så er vi ved at være til vejs ende med pressekonference fra Naalakkersuisut. Vi takker herfra.